La sirène hurla dans la nuit comme un cri primal, déchirant le silence des ruelles pavées de Montmartre. Nolan freina brutalement, son cœur cognant contre le volant de la vieille Citroën empruntée à un ami français. Les pneus crissant sur l'asphalte mouillé par une averse d'automne. « Merde !» murmura-t-il en anglais. Les phares bleus de la voiture de police dansant dans son rétroviseur comme des yeux accusateurs. L'officier s'approcha. Silhouette athlétique moulée dans un uniforme bleu marine qui semblait trop serré pour son corps tendu. Il frappa à la vitre d'un geste sec. Son visage éclairé par la lueur jaunâtre du réverbère, très ciselé. Yeux verts perçants. Une barbe naissante ombrant une mâchoire volontaire. Permis de conduire et papier du véhicule. S'il vous plaît. Dit-il d'une voix rauque. Presque un grognement. Avec cet accent parisien roulant comme un vin rouge corsé. Nolan fouilla dans la boîte à gants. Ses doigts tremblants n'ont pas de peur, il était américain. Après tout. Habitué aux flics tatillons de New York mais d'une étrange étincelle qu'il ne pouvait nommer. À 32 ans. Il avait fui Manhattan pour un poste d'enseignant d'anglais à la Sorbonne. Cherchant l'air pur de la France pour penser une rupture qu'il avait laissé creux comme un coquillage vide. Voici. Répondit-il en tendant les documents. Son regard accrochant celui de l'agent. Une pause s'étira. Lourde. Électrique. Jules se présenta l'officier en ignorant les papiers. Sa voix baissant d'un ton. Comme si prononcer son nom était déjà une confidence. Nolan cligna des yeux. Surpris par cette intimité soudaine. La pluie recommença à tambouriner sur le toit, isolant leur bulle précaire. Jules ne bougea pas. Son souffle embuant légèrement la vitre. Vous roulez trop vite pour ces rues. Monsieur. Il laissa la question en suspens. Ses lèvres esquissant un sourire en coin qui n'avait rien d'officiel. Nolan sentit une chaleur monter dans sa nuque. Nolan. Et je me perds dans Paris. C'est tout. Un mensonge poli, il connaissait ces ruelles par cœur. Mais ce soir-là. Après une soirée arrosée au Moulin Rouge. L'alcool et la solitude l'avaient poussé à accélérer. À fuir l'écho de rire qu'il n'avait pas partagé. Jules inclina la tête, examinant Nolan non comme un suspect, mais comme un tableau qu'on admire en secret au Louvre. Paris avale les âmes égarées. Mais parfois, elle les recrache plus vives. Il rendit les papiers sans les avoir lus. Ses doigts effleurant ceux de Nolan à un contact fugace. Délibéré. Qui envoya une décharge le long de son bras. Soyez prudent. Nolan. La nuit est traîtresse ici. Puis, sans un mot de plus, il recula. Sa silhouette se fondant dans l'ombre. La sirène s'éteignant comme un soupir. Nolan redémarra. Le moteur ronronnant doucement. Mais son esprit tourbillonnait. Qui était cet homme? Un flic lambda. Ou quelque chose de plus dangereux. De plus tentant? Il gara la voiture près de son appartement rue des Abbesses. Grimpa les escaliers étroits en colimaçon. Et s'effondra sur son lit défait. Le plafond craquelé le fixait. Témoin muet de ses nuits solitaires. Depuis son arrivée à Paris 6 mois plus tôt. Il avait enchaîné les flirts éphémères à un barman au Marais. Un étudiant trop jeune au café de Flore mais rien de profond. Rien qui ne le secouasse comme ce regard vers ce soir. Le lendemain matin. Un café serré à la main. Nolan descendit vers la boulangerie du coin. L'air chargé d'odeurs de croissants chauds et de pain frais. La Seine scintillait sous un soleil timide. Les touristes envahissant déjà les quais. Il enseignait à midi.
Une classe sur Hemingway et l'expatriation ironique. Vu sa propre fuite. Mais en traversant le pont des Arts, il la vit, une patrouille de police. Et au milieu, Jules, discutant avec un collègue. Son uniforme impeccable contrastant avec la désinvolture de la veille. Leurs yeux se croisèrent à nouveau. Et cette fois, Jules ne détourna pas le regard. Il murmura quelque chose à son partenaire et s'approcha, franchissant la distance en quelques enjambées assurées. « Monsieur Nolan » dit-il avec une formalité feinte, un éclat malicieux dans les yeux. Déjà de retour dans la circulation? Nolan rit. Un son rauque qu'il ne reconnut pas. Je marche. Cette fois. Pas de risque de contravention. Jules hocha la tête, son sourire s'élargissant. Paris récompense les piétons. Voulez-vous un café? En guise d'excuse pour hier soir. C'était ainsi que tout commença, un café aux zinc d'un bistrot anonyme. Face à la tour Eiffel qui perçait les nuages comme une lance d'argent. Jules, 35 ans. Originaire de Lyon mais parisien dans l'âme. Raconta son parcours, fils d'un ouvrier et d'une institutrice. Il avait rejoint la police pour protéger ce qui compte. Mais les années avaient usé son idéalisme. La ville est belle. Mais elle cache des monstres. Confia-t-il. Ses doigts traçant des cercles sur la table en formica. Nolan, à son tour, parla de New York. De la rupture avec son ex. Un galeriste qui l'avait trompé avec un artiste plus jeune. J'ai cru que Paris guérirait tout. Mais c'est juste un pansement sur une plaie ouverte. Leurs mots s'entremêlaient comme les fumées de leurs cigarettes. Jules en fumait. Malgré les interdictions. Un vice qu'il assumait avec une nonchalance française. Bientôt. Les cafés devinrent des dîners, un soir au Trocadéro. Dégustant des escargots et du vin rouge, un autre. Une promenade le long du canal Saint-Martin. Où les lumières des péniches dansaient sur l'eau comme des promesses. Nolan découvrit en Jules une tendresse inattendue, l'homme qui arrêtait les pickpockets avec autorité câlinait les chats errants d'un geste doux. Et ses yeux s'adoucissaient quand il parlait de sa sœur. Restée à Lyon avec un cancer en rémission. Pourtant, sous cette romance naissante, une ombre planait. Jules était marié pas légalement. En France, les unions gays étaient légitimes depuis 2013. Mais à une femme. Pour les apparences. Comme il l'avoua un soir. La voix brisée. Ma famille. L'Église. C'est un mensonge que je porte comme une seconde peau. Nolan sentit un pincement au cœur. Mais l'attirance était trop forte. Ils s'embrassèrent pour la première fois sous un porche de la rue de Rivoli. La pluie les trempant jusqu'aux os. Les lèvres de Jules salaient de larmes contenues. « Je ne veux pas te blesser. » murmura-t-il contre sa bouche. Mais Nolan, affamé d'authenticité, répondit « Laisse-moi décider. » Les semaines s'écoulèrent en un tourbillon de passions volées. Ils se retrouvaient dans des hôtels discrets du quartier latin, où les draps froissés portaient l'odeur de leur corps entrelacés. Jules était un amant fervent. Ses mains calleuses explorant Nolan avec une urgence presque désespérée. Comme si chaque caresse effaçait les chaînes invisibles de sa vie diurne. Nolan, lui, apportait une légèreté américaine, des playlists de jazz de Miles Davis sur son téléphone. Des blagues sur les French fries versus les frites. Tu es mon évasion, lui disait Jules. Allongé nu sur le lit. La sueur perlant sur son torse musclé. Mais Paris. Cette coquette impitoyable. Murmurait ses secrets. Un soir,
Lors d'une fête au Marais, le cœur battant de la nuit gaie parisienne. Nolan vit Jules au loin, riant avec un groupe d'hommes, son bras autour d'un épaule inconnu. Jaloux? Peut-être. Curieux? Sûrement. Il s'approcha, et l'homme en question se présenta, Marc. Un collègue de la brigade. Jules est notre pilier, dit-il avec un clin d'œil. Rien d'alarmant. Pourtant Nolan sentit une fissure. Était-ce de la paranoïa? Ou le début d'une trahison? L'hiver s'installa sur Paris comme un manteau de velours gris. La Seine gelée par endroits. Les cafés bondés de Parisiens emmitouflés cherchant la chaleur des corps et des expressos. Nolan et Jules naviguaient ce froid avec une intensité accrue. Leur rendez-vous devenant des refuges contre le vent mordant. Un après-midi de décembre, ils se promenèrent dans les Tuileries. Les premières guirlandes de Noël scintillant faiblement sous un ciel bas. Jules avait pris sa journée à un luxe rare pour un flic de terrain et il tenait la main de Nolan dans la sienne. Ganté de cuir noir. Serré comme une promesse. Imagine si on pouvait faire ça tous les jours. Souffla Nolan. Son souffle formant un nuage blanc. Jules s'arrêta près d'une fontaine figée. Son regard se perdant dans les jets pétrifiés. Je l'imagine. Chaque nuit quand je rentre chez moi. Chez lui, un appartement bourgeois dans le 16e arrondissement. Avec une femme nommée Claire. Avocate ambitieuse. Qui ignorait tout. Où feignait-elle? Nolan avait vu une photo sur le téléphone de Jules, un mariage civil discret. 5 ans plus tôt. Des sourires forcés sous un soleil provençal. C'était pour la façade. Avait expliqué Jules. Pour mon père. Mourant. Qui voulait un héritier normal au point. Nolan comprenait. Intellectuellement. Aux États-Unis. Ses propres coming out avaient été une bataille, parents conservateurs du Midwest. Amis qui s'éloignaient. Mais ici, en France, où l'amour libre était un droit depuis une décennie. Voir Jules se torturer le rongeait. Et si tu lui disais? À Claire? Jules secoua la tête. Violent. Elle mérite mieux qu'un mensonge perpétuel. Et moi? Je ne sais pas qui je suis sans ce rôle. Ils s'embrassèrent là. Au milieu du jardin. Un baiser chaste mais profond. Interrompu par un promeneur qui toussa poliment. Paris tolérait. Mais n'absolvait pas. Leur relation s'approfondit dans l'intimité. Une nuit. Dans un loft loué près de Bastille. Nolan cuisina un chili con carne ou une touche texane pour réchauffer l'atmosphère et ils mangèrent à même le sol. Sur un tapis persan usé. Jules rit aux éclats à l'anecdote de Nolan sur son premier baiser gay. Volé dans un vestiaire de lycée à Chicago. J'étais terrifié. Avoua Nolan. Mais libéré. Jules. Les yeux brillants. Se pencha, montre-moi comment on embrasse. De l'autre côté de l'Atlantique. Leurs lèvres se joignirent. Lentes. Exploratrices. Descendant en une cascade de vêtements jetés. Les corps de Nolan. Élancés et pâles. Et de Jules. Robustes et allés par des shifts en extérieur. S'emboîtèrent comme des pièces d'un puzzle longtemps perdu. Pourtant. Les fissures s'élargissaient. Jules devenait distant certains soirs. Annulant à la dernière minute pour une urgence au commissariat. Nolan. Rongé par le doute. Fouilla son téléphone un jour, un acte qu'il regretta aussitôt. Des messages anodins à Claire, rentre tard. Réunion. Mais un nom surgit, Antoine. Un ex de lycée.
On se voit vendredi? Besoin de parler. Le cœur de Nolan se serra. Était-ce innocent? Ou le fantôme d'un passé que Jules n'avait pas exorcisé? Le nouvel an approcha. Et avec lui une invitation, une soirée chez des amis de Nolan. Des expatriés américains au cœur du Marais. Viens. Insista-t-il. Jules hésita. Puis accepta. La nuit du 31. L'appartement vibrait de musique électro et de rire. Des ballons dorés flottant au plafond. Jules arriva en civil Jean Slim. Chemise blanche ouverte sur un collier en argent et pour la première fois. Il se tint droit. Assumant son rôle d'amant. Ils dansèrent. Corps pressés dans la foule. La sueur perlant. Les regards complices. À minuit. Sous une pluie de confettis. Ils s'embrassèrent ouvertement. Acclamés par des inconnus bienveillants. Mais le lendemain. Au réveil dans les draps emmêlés. Jules était pâle. Mon capitaine m'a appelé. Une plainte anonyme, quelqu'un m'a vu hier soir. Nolan se redressa. Alarmé. Vu? Et alors? Jules se passa une main dans les cheveux. Dans la police. Les rumeurs voyagent. Si ça atteint Claire. La peur dans sa voix était palpable. Un mélange de honte et de rage. Nolan le serra contre lui. On affronte ça ensemble. Mais au fond. Il se demandait si ensemble signifiait vraiment quelque chose. Les semaines suivantes furent un tourbillon émotionnel. Jules plongea dans le travail. Des raids anti-drogue dans les banlieues grises. Revenant épuisé. Hanté par les ombres de la violence urbaine. Nolan. De son côté. Excellait en classe, ses étudiants adoraient ses leçons sur Fitzgerald. Le crack-up comme miroir de leur propre cœur brisé. Pourtant. La jalousie couvait. Un soir. Nolan surprit Jules au téléphone. Voix basse, Antoine. Non. C'est du passé. Mais merci pour l'écoute. Écoute? De quoi? Nolan ne demanda pas. Mais le poison s'insinua. Le point de rupture vint en février. Sous un ciel de plomb. Nolan organisait une lecture poétique à la Sorbonne des vers de Rimbaud. Le bateau ivre pour évoquer les amours tumultueuses. Jules promit d'y assister. Mais à l'heure dite, il n'apparut pas. Nolan, sur scène, trébucha sur un mot. Le cœur serré. Plus tard. Un message, désolé. Intervention d'urgence. Nolan rentra seul. But du whisky pur vin vice américain et composa le numéro d'Antoine. Trouvé dans les contacts volés. Qui es-tu pour lui? Demanda-t-il. La voix éraillée. Antoine. Voix douce et surprise. Répondit, un ami. Jules est perdu. Nolan. Il m'appelle quand il craque. Perdu. Le mot résonna comme un verdict. Nolan raccrocha. Les larmes coulant enfin. Étaient-ce de la trahison? Pas physique? Peut-être. Mais émotionnel, Jules se confiait ailleurs. Gardant Nolan comme un secret agréable. Pas un encre. Le lendemain. Confrontation au bord de la Seine. Près du pont Neuf où les amants gravaient leurs initiales. Pourquoi Antoine? Demanda Nolan. Voix tremblante. Jules pâlit. Il sait tout de moi. Depuis l'adolescence. Toi. Tu es ma lumière. Pas mon confesseur.
Mais les mots blessèrent plus qu'ils ne guérirent. Nolan s'éloigna, le vent fouettant son visage. La lumière s'éteint si on la cache. Pourtant, l'amour, ce traître, les ramena l'un à l'autre. Une semaine de silence. Puis un appel paniqué de Jules, Claire sait. Pour nous. Le monde de Nolan bascula. Claire surgit dans leur bulle comme un ouragan printanier, balayant les illusions avec une précision chirurgicale. Elle appela Nolan directement au numéro trouvé dans l'historique de Jules, sa voix calme, presque clinique, comme celle d'une avocate face à un témoin récalcitrant. Rencontrons-nous au café Angelina. Demain midi. Nolan accepta, le ventre noué, imaginant une furie éplorée. Au lieu de cela, Claire était une femme élégante. Quarantaine affirmée. Tailleur pantalon gris perle. Cheveux châtains relevés en chignon impeccable. Ses yeux. D'un bleu acier. Le jaugeait sans haine. Seulement avec une tristesse résignée. Je le savais depuis des mois. Confia-t-elle en remuant son chocolat chaud. La vapeur montant comme un voile. Les nuits tardives. Les parfums étrangers sur ses chemises. Mais je l'aimais assez pour attendre qu'il me le dise. Nolan rougit. Mal à l'aise dans ce face-à-face civilisé. Si typiquement français. Je ne voulais pas détruire votre. Claire l'interrompit d'un geste. Vous n'avez rien détruit. C'est lui qui se ment depuis des années. À moi. À lui-même. Elle raconta leur histoire, un mariage de convenance. Né d'une amitié d'enfance. Où l'amour s'était mué en habitude. Il est gay. Nolan. Pas bisexuel. Pas de confus. Et je mérite la vérité. Nolan quitta le café sonné. La pluie fine de février collant ses vêtements à sa peau. Il marcha des heures. Traversant le Louvre sans le voir. Les statues antiques le narguant de leur éternité impassible. Était-il le vilain de l'histoire? L'Américain intrusif. Débarquant avec son optimisme hollywoodien pour fissurer une façade fragile? Ce soir-là. Jules l'attendait devant son immeuble. Trempé. Les épaules voûtées. Elle veut le divorce. Lâcha-t-il d'une voix brisée. Comme si prononcer ces mots les rendait réels. Ils montèrent en silence. Et dans l'appartement exigu de Nolan. L'orage éclata enfin. Jules s'effondra en sanglots. Un spectacle déchirant pour un homme habitué à dompter le chaos des rues. J'ai tout gâché. Ma carrière. Si la hiérarchie l'apprend. Les collègues me fuient déjà. Nolan le serra. Berçant sa tête contre son torse. Murmurant des chutes inutiles. Tu as libéré la vérité. C'est douloureux. Mais nécessaire. Leurs corps se cherchèrent dans la pénombre. Un sexe urgent. Presque punitif, Jules mordant l'épaule de Nolan. Laissant des marques rouges comme des stigmates. Aime-moi comme si c'était la fin. Gémit-il. Et Nolan obéit. Leur souffle mêlé en un rythme frénétique. Le printemps fleurit malgré tout. Les cerisiers du Luxembourg explosant en pétales roses. Un contraste cruel avec la tourmente intérieure. Jules entama une thérapie à un psychologue discret recommandé par Claire. Qui s'avéra une alliée inattendue. Elle m'a dit de te garder. Avoua-t-il un jour. Lors d'une balade à Versailles. Les allées royales bruissant de souvenirs d'amours interdites. Nolan sourit. Amer. Et ton boulot? Jules haussa les épaules.
Le capitaine ferme les yeux pour l'instant. Mais les murmures. La police française. Progressiste en façade. Abritait encore des préjugés tenaces. Héritage d'une société où l'homosexualité était tolérée mais pas toujours célébrée. Leur amour s'épanouit dans cette précarité. Des week-ends volés à la campagne normande. Où ils louaient une maison en pierre près de la mer. Marchant nus sur la plage déserte. Le sel piquant leur peau. Jules apprenait à rire de lui-même. À porter des chemises arc-en-ciel en privé. À murmurer « je t'aime » sans rougir. Nolan, lui, écrivait un recueil de poèmes inspirés par leur histoire. Amours exilés, soumis à une petite maison d'édition parisienne. C'est nous, là-dedans, dit-il en lisant un extrait à voix haute. Sous les étoiles d'un jardin secret à Belleville. Mais la trahison guettait. Tapis dans l'ombre des confidences. Antoine réapparut. Non comme rival. Mais comme tentation. Un soir de mai. Après une garde épuisante ou une fusillade dans le 18e. Un collègue blessé. Jules se réfugia chez l'ex. Un verre de trop menant à des aveux larmoyants. Rien de physique. Jura-t-il plus tard à Nolan. Les yeux fuyants. Mais les mots manquaient de conviction. Nolan, sentant le sol se dérober, confronta Antoine à nouveau. Il est vulnérable. Admit l'homme. Un graphiste aux airs de poète maudit. Et toi? Tu es l'avenir. Mais parfois, le passé appelle. La jalousie de Nolan vira à l'obsession. Il annula des classes pour suivre Jules en filature, un acte pathétique. Digne d'un film noir américain. Il le vit entrer dans l'appartement d'Antoine. En ressortir 2 heures plus tard. Échevelé. Pas de preuves. Mais assez pour que le doute s'implante comme une épine. Dis-moi la vérité. Implora-t-il ce soir-là. Dans leur refuge habituel. Un bar à absinthe enfumé. Jules nia. Furieux. Tu me juges comme un suspect. C'est ça. Ton amour? La dispute dégénéra en cri. Attisant les regards curieux des habitués. Nolan claqua la porte. Le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un purgatoire. Nolan erra dans Paris comme un fantôme, Notre-Dame en reconstruction. Symbole de cicatrice qui se referme, le Père-Lachaise. Où Oscar Wilde reposait. Moqueur dans sa tombe fleurie. Il appela sa sœur à New York. Voix chevrotante, je l'aime. Mais il me détruit. Elle rit doucement. L'amour vrai. C'est la destruction créatrice. Frangin. Inspiré. Il reprit l'écriture. Canalisant la douleur en vers acérés. Jules. De son côté. Son bras. Une suspension administrative suite aux rumeurs le cloua au lit. Déprimé. Buvant du pastis pur. Claire Laplat, sauve-toi. Idiot. Pour lui. Ou pour toi. Il obéit. Contactant Nolan par un message laconique, pardon. Viens à Lyon. Chez ma sœur. Nolan hésita. Puis prit le TGV. Le paysage défilant comme un film en accéléré, vignes du Beaujolais. Collines embrumées. À Lyon. La sœur de Jules. Élise. Les accueillit dans sa maison perchée sur la colline de Fourvière. Basilique dominant la ville comme une sentinelle bienveillante. Élise. Survivante du cancer.
Les enveloppa d'une tendresse maternelle, souper de quenelle et de tablier de sapeur. Conversation tardive au coin du feu. L'amour n'est pas linéaire, dit-elle un soir. Ses yeux brillants. C'est un fleuve, il contourne les rochers, mais emporte tout sur son passage. Jules pleura, libérant des années de silence. Nolan, à ses côtés, sentit la guérison poindre. Pourtant, le chaos trao se profilait. De retour à Paris. Une lettre anonyme au commissariat accusa Jules de conduite inappropriée avec un suspect et une calomnie ourdie par un collègue homophobe. Le scandale éclata dans la presse locale, policiers parisiens impliqués dans affaires sensibles. Jules fut interrogé. Son monde s'effondrant. L'interrogatoire au commissariat central fut un calvaire moderne, néon cru. Odeur de café froid et de sueur rance. Un enquêteur aux yeux froids posant des questions vicieuses. Des relations avec des délinquants. Des faveurs? Jules nia. La voix ferme. Mais intérieurement, il se recroquevillait. Le collègue en cause. Un sergent nommé Duval. Un colosse au passé trouble. Avait toujours envié sa promotion. C'est personnel. Cracha Jules à son avocat. Un ami de Claire. Mais le mal était fait, suspension prolongée. Regard en coin. Et un appel de son père adoptif. Un retraité lyonnais, revient à la maison. Fiston. Paris te corrompt. Nolan. Apprenant la nouvelle par un article en ligne Le Monde titrant discrètement au soupçon sur un officier du 18e. Se rua au commissariat. Il attendit des heures dans le hall glacial. Jusqu'à ce que Jules émerge. Visage fermé. Cravate défaite. C'est fini? Murmura-t-il en montant en voiture. Nolan posa une main sur son genou. Non. C'est un chapitre. Ils roulèrent en silence vers Montmartre. La ville nocturne défilant comme un rêve fiévreux, Sacré-Cœur veillant sur les toits en zinc. La lune pâle sur les cheminées. Chez Nolan. L'effondrement vint. Jules s'assit sur le lit. Tête entre les mains. Je suis un imposteur. Flic gay. Mari trompé. Amant infidèle. Nolan s'agenouilla devant lui, forçant ses yeux à croiser les siens. Tu es Jules. L'homme qui m'a arrêté pour me sauver. Il raconta l'anecdote du contrôle routier, transformant le souvenir en talisman. Leurs lèvres se trouvèrent. Douces d'abord, puis affamées. Un baume sur les plaies. Ce soir-là, leur amour fut lent. Révérencieux, caresses tracées comme des serments. Murmures en français et en anglais entremêlés. Je te choisis. Souffla Jules au creux de son cou. Et Nolan crut. Pour un instant. À l'éternité. Mais la trahison. Cette vipère frappa plus bas. Duval? Le sergent contacta Nolan anonymement, un SMS avec une photo au Jules et Antoine. Enlacés dans un bar lyonnais. Datant d'avant leur rencontre. Mais manipulée pour sembler récente. Il te ment? Accompagnait le message. Nolan? Le cœur en vrac. Confronta Jules le lendemain matin. Photo imprimée tremblant dans sa main. C'est quoi? Ça? Jules blêmit. Puis rire un son amer. Brisé. Du passé. Duval creuse pour me couler. Mais le doute avait semé son poison, Nolan hurla, et si c'était plus? Tes appels secrets. Tes silences. La dispute fut cataclysmique.
Meuble renversé. Mots comme des coups, tu es parano. Américain de merde, cracha Jules. Et toi? Un lâche français, riposta Nolan. Jules partit en claquant la porte, laissant un silence assourdissant. Nolan s'effondra, sanglotant sur le sol froid. Le goût du sel sur les lèvres. Il appela Claire. Voix hachée, aidez-moi à le comprendre. Elle vint, apportant du thé à la menthe et une écoute patiente. Jules fuit l'intimité vraie. C'est sa malédiction. Ensemble, ils ourdirent un plan, confronter Duval. Laver l'honneur de Jules. Les jours suivants furent un brouillard. Nolan enseigna mécaniquement. Ses leçons sur Proust à la recherche du temps perdu résonnant comme un écho personnel. Ses étudiants, sentant sa tourmente, lui offrirent un recueil de Verlaine. Poème saturnien. Jules, lui, logeait chez Élise à Lyon, évitant Paris comme une plaie. Un appel nocturne rompit la glace, je démissionne. Pour recommencer. Nolan, le cœur serré, répondit, reviens. On affronte Duval ensemble. Le face-à-face eut lieu dans un café anonyme du 11e. Sous un ciel d'orage menaçant. Duval, massif, bière à la main. Ricana, preuve ou pas. Tu tombes. La roche. Mais Claire, en avocate impitoyable, présenta des enregistrements au Duval impliqués dans un racket mineur. Preuve collectée par un contact interne. Extorsion. Murmura-t-elle. Duval plia. Visage décomposé, c'était pour la promo. Jules, présent en spectateur silencieux, se leva, c'est fini. Tes mensonges. Les miens. Il ne frappa pas son style mais ses mots portèrent, je suis gay. Fier. Et libre. La suspension fut levée. Le scandale étouffé. Mais Jules choisit la démission. Je veux être moi. Pas un badge. Il trouva un poste de consultant en sécurité pour une ONG. Aidant les migrants du Calais à un renouveau humaniste. Aligné avec son âme. Nolan, encouragé, publia son recueil, un succès modeste. Des lectures bondées au Shakespeare & Company, où Jules lisait des passages en duo. Sa voix rauque envoûtant la foule. Pourtant, la cicatrice de la trahison persistait. Une nuit de juin. Sous les feux d'artifice de la fête de la musique. Nolan murmura, et Antoine? Jules soupira. Honnête enfin, une rechute. Un baiser. Ivre. Rien de plus. Pardonne-moi. Nolan pleura. Puis embrassa sa tempe. Pardonnez. Si tu promets la vérité. Ils firent l'amour sous les étoiles. Corps fusionnés dans l'euphorie des cuivres et des tambours lointains. L'été s'ouvrit comme une fleur. Voyage en Provence, champ de lavande violet. Marchés provençaux regorgeant d'olives et de fromage. Ils louèrent une masse isolée près d'Arles. Inspirée des toiles de Van Gogh au tournesol jaune. Cyprès tordu. Là, Jules peignit pour la première fois. Un hobby refoulé, un portrait de Nolan. Nu contre un mur de pierre. Regard tourné vers l'horizon. Mon Américain. Titra-t-il. Nolan rit. Ému, ton exilé. Mais le destin. Ce farceur. Réservait un dernier coup. En août. Une lettre de New York, l'ex de Nolan. Le galeriste. Mort d'overdose.
Laissant un mot, j'ai tout gâché. Vie pour nous deux. Nolan s'effondra. Le deuil ravivant d'anciennes peurs. Jules le soutint. Veillant des nuits entières. Lisant des lettres d'amour de Whitman Calamus pour invoquer la résilience queer. Ton passé n'est pas une chaîne. Murmura-t-il. L'automne revint. Chargé de feuilles rousses et de souvenirs amers. Mais leur amour, trempé par les tempêtes, émergeait plus fort, comme un chêne après l'orage. Jules et Nolan emménagèrent ensemble dans un appartement haussmannien du 7e arrondissement. Près des Invalides, un nid bourgeois. Avec balcon en fer forgé et parquet qui craque sous les pas. Notre forteresse. Plaisanta Nolan en déballant des cartons remplis de vinyles jazz et de livres cornets. Jules, désormais consultant, rentrait tôt, cuisinant des coques au vin imparfait mais tendre. Ses mains jadis serrées sur un holstéo pétrissant la pâte à pain avec une douceur nouvelle. Claire devint une amie, dîner à 3. Rire sur le divorce signé sans amertume. Elle repartant avec un amant ou une femme. Révélation qui scella leur complicité. La liberté est contagieuse, dit-elle un soir, levant son verre de Sancerre. Élise, la sœur, visitait souvent, apportant des tartes aux pralines et des histoires de lions qui guérissaient les âmes. Même Antoine s'effaça gracieusement. Un café d'adieu marquant la clôture, prends soin de lui, dit-il à Nolan, serrant sa main avec respect. Le recueil de Nolan connut un écho inattendu, une critique élogieuse dans Le Figaro littéraire. Des invitations à des festivals littéraires en Bretagne. Il lut à Saint-Malo. Vent iodé fouettant les remparts. Jules à ses côtés comme un ancre. À Jules. Qui m'a arrêté pour me libérer. Dédiaté-il. Voix émue. La salle applaudissant. Jules, ému aux larmes, murmura plus tard, tu es mon poème vivant. Pourtant, le chaos au final surgit en novembre. Sous un ciel bas et pluvieux rappelant leur première rencontre. Une manifestation massive envahit Paris, pour les droits LGBTQ+. Contre une loi rétrograde sur l'adoption. Jules, activiste dans l'âme, s'engagea, banderole à la main. Amour sans frontières. Nolan le suivit. Cœur battant. La foule un océan de drapeaux arc-en-ciel. Mais la tension monta, gaz lacrymogène. Charge de CRS. Cri de rage. Jules, protégeant un jeune manifestant, fut plaqué au sol. Matraque s'abattant sur son épaule, un craquement sec. Douleur fulgurante. Nolan hurla, se frayant un chemin dans le chaos, le portant hors de la mêlée, s'en coulant d'une entaille au front pas grave, mais symbolique. À l'hôpital. Sous les néons stériles. Jules serra sa main, c'était pour nous. Pour tous. Nolan, larmes aux yeux, répondit, ne meurs pas pour une cause. Idiot. Mais c'était une renaissance, l'épaule cassée guérie en 6 semaines. Et Jules en sortit changé. Militant public. Témoignant dans les médias, la police doit protéger. Pas opprimer. Leur amour culmina lors d'un Noël provençal. Chez Élise. Neige rare saupoudrant les vignes. Un sapin décoré de guirlandes blanches. Autour de la table. Famille élargie au Claire et sa compagne. Amis du Marais. Toast à l'avenir. Jules se mit à genoux. Bague simple en argent à la main, épouse-moi. Nolan. Pas pour la loi. Mais pour l'âme. Nolan. Riant à travers les larmes.
Accepta, oui. Mon flic rebelle. Le printemps suivant les vit mariés civilement à la mairie du 4e. Une cérémonie intime, Claire comme témoin. Élise pleurant de joie. La lune de miel en Toscane, un clin d'œil italien à leurs racines latines, fut un hymne à la sensualité, vigne en terrasse. Corps enlacés sous des cyprès centenaires. Nous avons survécu. Murmura Nolan un soir, regardant les étoiles. Jules, nu contre lui, répondit, nous vivons. Des années passèrent. Paris changeant mais éternel. Nolan devint professeur titulaire, écrivant un roman sur leur histoire arrêtée par l'amour. Best-seller queer traduit en anglais. Jules lança une association pour LGBTQ+ dans la police, brisant des plafonds de verre. Leur appartement s'emplit de rires, un chien adopté. Un neveu d'Élise en visite. Les cicatrices? Elles restaient. Mais comme des tatouages honorables. Témoignage d'une passion conquise. Un soir d'été. Assis sur leur balcon. Vin rosé à la main. Nolan se tourna vers Jules, et si on n'avait pas croisé cette nuit-là? Jules sourit. Ce sourire en coin de leur première rencontre. Le destin est un flic têtu. Il nous aurait arrêtés quand même. Ils s'embrassèrent. La ville en contrebas scintillant comme un joyau volé. Dans ce baiser, il y avait tout, drame, émotion, romance, humanité. Une histoire gaie. À la française. Avec un cœur américain battant libre. Enfin.